Emmanuel. Woyra ame ɖe ke le kpɔm le gaƒoƒo ya mea. Sigbe ɖe ke wònye nenea, wòle kpɔ apo nɔviwò Mawu be ame Prophet Sena ye ya. Eye míso Temple Emmanuel Dage be anyigba dzi le Lome. Sigbe ɖe ke wònye nene be mudo ŋugbe nɔ wò be ƒe ya mea, wòle dza nɔ kpɔm edziedzi le mɔa dzia. Ŋugba va be makpe ɖe ŋutiwò gbakudo recette ɖeka eve ɖewo kowoe ne wò appliquer ela na bena apo be agbe la te gba kpɔtɔ yi ŋkɔ nyuie ɖe fa. Vɔ gbɔxwe ɖe manɔ secret ɖewo le gaƒoƒo ya mea, medzi be mana ase gɔme be woyɔna ŋɖe be ƒome me be fiƒode. Esprit ɖewo le ke nana be le famille ɖeka ŋkume, famille ɖeka mea, ame ɖeka ŋkumewo wola nɔ lé edɔ ɖeka. Kpɔɖeŋu me wola ɖo famille ɖe me fia wola kpɔ be ame sia amea ŋkuvi be dɔ kaka ɖevi ke wodzi nyisɔ eɖo 3 ans etsã le tsɔ titi. Famille ɖewo le wola kpɔ bena womte ɖena srɔ̃. Wola ɖe wo la gblẽ wo da ɖe, wola ɖe wo la gblẽ wo da ɖe. Famille ɖewo lia wola kpɔ be dɔléle fibrome ɖeka ŋkume kpe nɔna woa dzi. Eye nuke gbɔ be so nɔ enyi na mía tɔgbuiwo be nuwɔna. Bible nye to na be mía tɔgbuiwo ɖu wɛn gbogbo aɖu muɖo la ŋeŋi mía ɖeviwo. Nɔ efiɔ be na le gbɔgbɔ me be du mea enu ke dzɔ ɖo mía tɔgbuiwo dzi, enu kewo dzɔ ɖo míabe grand papawo dzi, enu ɖe kewo wosubɔ va yi. Enu ɖe ke ye wosẽ va yia, woɖo gbe ɖe nua gbɔ. Wogblɔ na enene be nu ya be ne wote na dzidzimea yi ŋkɔ, ne wote na famille ya yi ŋkɔ, ame sia ame yi ŋkɔa, yewo la va ɖo agbo ɖeka, yewo la va na enu ya ɖeka. Egbea mía tɔgbe yewo ŋgba le o, woku. Fifia enua va le réclamer mía ɖeviwo be destin. Ame ɖewo le famille me wola kpɔ be wole dzi dɔ do kpo. Ame ɖewo le famille me wola kpɔ be womte yina ŋkɔ. Ame ɖe kpe ŋutɔ menyi sɔɖo le famille me. Ame ɖe kpekpe mte le ŋkɔ le famille me. Ame ɖeka tete mte le ŋkɔ. Nu ke gbɔ nuwo kpata so. Ŋusẽ ɖe nyi force ɖe kpɔtɔ le aƒea me. Ke le wɔ nukɔ ele lé amewo da ɖe. Mle dza na secret ya fifi dze. Leke wola wɔ na to le nene be force wɔn me. Wola kpɔ manya nu ke dzɔ, nuɖe kpekpe be madzɔ madzɔ. Evɔ la be wola da kakla na wola wola wɔ operation no. Vɔa nene ke ame sia ame ke wonɔ famille me operation operation. Mère wo ŋutɔ tsã wowɔ operation nɛ. Ame nɔ famille me aɖahua dɔ dze dzi kpɔ. Egbe fifia ewɔ sigbe be ta be dɔ gba kpɔtɔ le ɖi sa le famille me. Ye viwo ta be dɔ egbɔ la be ame ya ta le do ŋpo nɛ. Wola nɔ atike kaka do kpo. Nuka gbɔ be le so? Ŋɖe le famille me. Ŋɖe kpɔtɔ le dzɔ le ƒomea me. Esprit ɖe vodu ɖe le ahoe le village. Ele na ɖeka ŋkume, dɔlele ɖeka ŋkume ame sia ame. Ele hlẽ problème sɔ le va ame sia ame be agbe dzi. Nuke la na wòle akpɔ ame ɖe, enya dɔ nyuie ɖe, enya nu nyuie ɖe, eyi sukulu, ɖo xoma, vɔ egbea ele dim ke ba ɖo do kpo. Nuke gbɔ be la so? Famille ɖewo lea, woƒo amewo. Woɖi kpoto nɔ wo. Fadawo, ame, ame, Mawu be amewo va woa gbɔ la va prêcher évangile la na woa. Wowu nene be Mawu be ame yɔ. Fifia kɔƒe woa du woa trɔ zu fiƒode be du. Donc ame sia ame ke la to so famille woa me, wote dzi le yovode. Tant que wole apporter nom de famille woa kpoa, nene be nua eye agir na ɖo nene be amea dzi. Nuke ŋtsi o parce que wosɔ enya nyuie va na wo. Vɔ wowu nene be ame yɔ. Ezu fiƒode le dua dzi. Fiƒode ya, ela te na be ame ɖe, alo akpɔ ame ɖe fifi dzia, chaque classe d'examen ke be la nɔ yia, eɖo la nɔ yi deux fois, gbɔ ela te nɔ passer. Game ke ye be yi CPD-a, ewɔ zeve gbɔ eva be va yi collège. Ke be dza va yi BEPC-a, ewɔ zeve gbɔ eva yi lycée. Première, terminale, examen ɖe kpekpea deux fois, deux fois. Wola kpɔ be esprit wa enyi ŋɖe le dzɔ le famille ya me. Ame ɖe, ame sia ame ke la nɔ dzagbagba la be ya yi ŋkɔ, ya xlɔ, ya dze agbɔ, la kpɔ be wola nɔ dzagbagba. Vɔa ne enua be ya nyɔ viɖe kpɔ vɔ nusia la stop wola gba trɔ gbɔ va zéro. Alors nuke gbɔ be le so? Ŋɖe kpɔtɔ le aƒea me. Famille ɖewo le par exemple la, enu ke le woa dzi enyi be woatɔ eɖe nyɔnu sigbe ame eve, ame etɔ̃, ame ene ye wodzi viwo, wonyi tɔvi nɔviwo, demi frère wo. Enu ya va le dzɔ ɖo dzidzimeviwo dzi. Wola kpɔ be ne wodo go ame ɖe ye enua be ya nyɔ kpɔa, enua la gba gblẽ. Vɔ la dzi vi ɖeka da ɖe. Donc esprit wa enyi polygamie be esprit ɖe. Ele règne le famille ya me. Wola kpɔ be nyɔnu koe la be ya va ɖe srɔ̃ la eɖe musu ke ye dzi vi vɔ. Wola kpɔ musu koe la be ya va ɖe srɔ̃a, wola ɖe nyɔnu la dzi vi nɔ gbɔ la va nya be caractère a mu nyɔ. Wola gba trɔ nɔ obligé agba trɔ va ɖe bu. Donc juste ne nu ke dzɔ le woatɔ dzia, ba nɔ ŋkɔ ba dzɔ ɖe woatsã woa dzi. Alors nu yiwo kpata enyi gbɔgbɔwo be dɔwɔna, enyi esprit wo be dɔwɔna. Wola kpɔ be ame sugbɔ do gbe ɖa. Wobiɔ, wotie nu dɔ, vɔa ƒome me be ŋusẽ ya be gbɔgbɔ ya ŋutɔ na te o. Ŋutɔ te gbe ɖe le woabe agbe me kaka mi le ƒo nu ƒo fifi dze. Wola kpɔ ame ko kuku cancer va yia actuellement a, e, e, dɔla tsã le senti picotement ɖe le yebe anɔ me. Nu ke gbɔ be so parce que nu ke dzɔ ɖe amewo dzi ku cancer ɖo la dzɔ ɖe tsã dzi. Ame ɖewo ku, gali ɖewo si wole nu ye woku. Wola imagine be woabe vi ŋkɔgbevia ke tsã la ku très jeune gali do si gbɔ be nɔ ye be be le nu ye be kua. Nu ke le dzɔ? Efia be nuɖe le dzɔ le gbɔgbɔ me. Nuɖe so kaka dzidzimea mía tɔgbuiwo be game. Enyi vodu ɖe nyi esprit ɖe ame ɖe bi dzi ye be ƒo nu ƒo ƒo fi do famille be ne nyi be na srɔ̃ɖeɖe nɔna ɖekea ye ƒo fi do famille be ye ba ame ɖe kpe ma ɖe srɔ̃ gbeɖe o ne ba to nu ke me ye to yɔ evɔ la kpɔ nyɔnuviwo kpata le aƒea mea wole to problème déception sur déception me. Enu ele funu efia nyi be ehiã be na míadi solution ɖeke ɖe anu ya. Ɔla kpɔ mama ke le dza vɛ ɖe srɔ̃ ye be la dzi via, woda kakla nɛ wɔ opere gbɔxɔe evɔ ɔla kpɔ via tsã ke le dza vɛ dzi ebe vi tsutsu gbã wowɔ opere. Enu ke dzɔ ɖo papa dzia le dzɔ ɖo via dzi. Ɖeke papa ɖua ya enu efɔtɔ nɛ kaka be va nye ame ke trɔ ŋgbegbea nua kpe le dzɔ ɖo via tsã dzi. Nu ke dzɔ ɖo mama dzia ye ke le dzɔ ɖo wò tsã dzi o. Nu ke dzɔ ɖo nɔwò dzia ye ke le dzɔ ɖo wò tsã dzi o. Fifia leke míawɔe ɖo? Gamea su be nua ne tɔ te. Gamea su be puissance wo wa wo ne ɖati le destin wo ŋuti ne ate avancer. Wo le dza dzi abɔbɔ escargot nua ame ve. Ne wo dzia wo la dze agba la dzi fofo be tsro ke wo kpɔ le asimea. Egɔme be fofo ŋutɔ va asime be sa fofo na amewo ne kpea etsoa tsi na agba me gaɖe me wo ehlẽna ɖe anyigba. Wo la dzi nene be fofo be tsroa ye wo la kpɔtɔ dzi evi kudo ata kudo ewo. Wo te dzi ame amadre amadre amadre, evi amadre, ewo amadre, ata amadre, abɔbɔa, yibɔtɔa ame eve. Ye wo la dzi ɖeke be fofo be tsro ya. Wo la sɔ composition keke sɔ kɔ ɖo fike o, sɔ kɔ ɖo eze me. Ye ezo la fie nyuie ɖe be la tɔ, ela trɔ zu poudre noire. Nene be poudre ya, wo la sɔe kɔa dzi aɖi ɖe kpekpe ko gbe dzia, sauf akɔtɔ. Ne nyi aɖi parfumé gba nyɔ, ne nyi kotokoli ɖiɛ gba nyɔ, alo aɖi ko ŋutɔ le le ko le se ŋkɔ nyi fifi dzia, wo te dzi fa. Ne nyi be wo le mɔ dzi wo le yevo dia, wo te dɔ amewo ne woa dzi ɖeke be nu ya nɔ. Poudre ya, wo te yɔ le numero ya dzi, wo la te sɔe ɖo ɖɔ fa. Mi prepare poudre ya kɔ ɖe gbãgbãgbã zã. Ame ɖe kpekpe ke le dzi kpɔa numero ke ɖe s'afficher ya, ne wo yɔa wo la sɔ poudre nɔ eye wo tsɔ wo la zẽ. Fifia, ne wo gbe wɔ nene kpɔa, fẽ kudo aɖia. Ne wo fẽ kudo aɖia vɔ kpɔa, le. Wo le dza le nene be aɖi ya kaka na 41 jours. Ne wo le kaka 41 jours vɔ kpɔa ekpa. Game ke aɖia le vɔ 41ème jour a, ne vɔ o mu vɔ o, wo ɖo la dze agba be ŋkeke wa dzi aɖia kekeŋ ɖo la vɔ. Game ke be le vɔ zeɖeka, wo la dze agba 41ème jour a, adzi ega na sɔ vɔsa na musu amegãxo me. Alors, ma gba trɔ répéter, wo le dza dze agba la dza bɔbɔ escargot noir ame ve. Wo le dza dze fofoŋ be tsro sigbe ɖeke ŋgble nɔ zã ɖe ya. Vɔa ekɔ ke wo sa le asime kpɔtɔa, egɛ be tsro ke tsi anyigba. Wo le dza dzi evi ata ewo. Wo le adzi wo sept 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 evɔ. Sɔ kɔ ɖo ze me nam. Na réduit ba wɔ poudre. Ne wɔ poudre vɔ kpoa, dzi aɖi ɖe kpekpe ete nye aɖi parfumé sauf akɔtɔ. Wo le mɔ dzi, wo le afi ɖe kpe, wo le Amerika, wo le Italie, fi ɖe kpekpe ke wo lea, dɔ amewo ne wo ne dzi ne wo le asime. Evɔ kpoa awɔe afẽ. Wo la le aɖi ya nam 41 jours. 41ème jour a, nu sia nu sɔgbe vɔ. Aɖia ɖo la vɔ. Wo ɖo la kpɔ egbɔ be jour wa ba vɔ. Ne gba kpɔtɔ kankan viɖe tsã, ale kaka ne ba vɔ. Evɔ ke vɔa, même jour gbɔe ne aɖo 42ème jour a mea, di ega ɖe mía gbɔ fiye míabe ga nyi 10 000 ke kpẽ sɔ wua. Donc nye nya fi ke wole le kpɔ mo, miabe ga ke kpẽ sɔ wua, wola sɔe kpɔa sɔ na papa amegã xome. Enyi musu amegã xome. Ne gba to gɛn hɛ gba nyo ŋutɔ. Ŋka ɖe dzi nɔ be nu kewo dzɔna ɖe amewo dzi le famille me ye wotsana ka magba dzɔ ɖe wò ya dzi o. Poudre wa prepare da ɖe ne wodzi be ne su asi wòa numero kewo le defilea ayɔe 91 14 39 90 na biɔ malediction familiale be poudre evɔ nua la tɔ te le dzi o. Ne ele dzɔ ɖe amewo dzia, enuwɔtɔ mewɔna vi o. Enu ke dzɔ ɖo amewo dzia, woɖo la tsi te be ŋgba wɔ yi o. Ne womtsi te ɖe agbewo ŋuti oa, ke ma enu ke le wɔwɔa ele dza wɔ vɔa ke wole se ŋkɔ nye fifi dzia, nua magba wɔwɔ gbeɖe o. Ŋdo gbe ɖa ɖe agbewo ta be force ɖe kpekpe ke so famille me, etɔ be akpa dzi, enɔ be akpa dzia, meɖo asi edzi fifi dze. Medo gbe ɖa be magba wɔ dɔ le aƒo be agbe dzi o le Yesu be nyikɔ me. Amen. Eye ne magba sɔ ponpo ne gbɔxwe madzo le gbɔwòa, e kuɖo ƒome fiƒode be nya ŋutia livre ya mo ɖe to nɔ. Eye leke wòle awɔ ɖo recette buwo ko wole agba te zã ne ato le nene be ƒome fiƒode wa me. Eye ana be dɔ ko le wɔa ba marché nɔ egbe be asi ba ɖi na dɔ wa. Ɖe ko la wɔe ɖoa me ŋlɔe ɖo livre ya me. Eye livre ya ne ŋkɔ be carnet de mon grand-père. Carnet de mon grand-père, Carnet de mon grand-père a tɔwò be nyi. Eye nene be livre ya ŋfiɔ secret wo sɔ ku ɖe ŋuti. Prière ko la te nɔ hlẽ fɔfɔ me 3 heures du matin. Ne wofɔ kpɔa hlẽ 3 heures du matin alo le dza yi dɔ me kpɔa hlẽ prière wa. Ne la na bena ne wodzoa wotsi te wòle yia nuko le dzia wòla ke ɖe ŋuti. Force familiale wɔ, puissance wɔ, esprit wɔ ma gba kpasa do o. Donc leke be livre ya enye livre ɖe ke ye ele en couleur. Mi wɔ enu sugbɔ le eme ke wòla te kpɔ le eme ke la te kpe ɖe ŋuti o be enuwo ne tɔ te. Leke wòla te zã aklikɔ be amakpa kudo atɔkliko be amakpa gbalo kpo nu ame eve wa ne ate sɔ stopper nu kewo le dzɔ le miabe famille me, nu kewo le na bena womle se nu geɖewo gɔme o. Mo fiɔ nu sɔ ku ɖe ŋuti. Ke gba nyɔ woe wɔn kpata nyi be mo non seulement fiɔ prière vɔa ne livre ya su asiwòa ange wo wola dze si. Mo fiɔ nu ku ɖo dimanche, lundi, mardi, mercredi kaka na samedi woabe ange wo ele me. Eye tovo ne wɔn ɖe ko wola te wɔ a tire ga ɖo ɖa gbɔ. Wòle wɔ dɔ ɖe vɔa ga mele va o. Asia mele ɖi o, ga mele tɔ te ɖe alɔme na wò ɖe ko la wɔe ɖo. Carnet de mon grand père. Wòte nɔ afi ɖe kpekpe. Yovo de Amerika, Suisse, Italie, fi ɖe kpekpe. Nu gã ko la wɔa koe nyi be yɔ 91 14 39 90 eye wola fiɔ ɖe ko la te wɔ ne livre ya ba su asiwòa. Alo wòdzi be ye ŋutɔ ya descend ne ya va ƒlea, Maison El Gibor ele ʋuʋu nɔ. Ne wògbe yɔ numéro wa kpɔ la do sɔ li nɔ afi ko la te ke ɖe ŋutia. Eye wòdi be mía ŋutɔ míasɔe ɖo ɖa wòa, yɔ adresse wa kpo la na mí kpoa mía envoyer livre ya ɖo ɖɔ. Wòla xlẽ eye ŋka ɖe edzi be wola wu dziɖula. Wòla xlẽ prière yawo, wòla to le ƒome me be fiƒodewo me. Enu ko le wa la avancer asi la ɖi na aƒo be doa. Ŋdo gbe ɖa be eme ne nyɔ nɔ le Yesu be nyikɔ me. Gblɔ nam be Emmanuel.